Azul fell-awen, azul fell-awen. Aql-iken akked tedwilt n Les Oubliés, wid yettwattun. Anwa i yettwattun f acu ad d-nemmeslay ass-a? C'est l'anarchiste Muḥend Ameẓyan Saïl. L'anarchiste kabyle, akka i yettsinyi d'ailleurs les articles-ines, l'anarchiste kabyle. Qbel ad bduɣ ɣef Muḥend Ameẓyan Saïl, ad d-iniɣ ass-agi j'ai une pensée toute particulière pour les détenus et les victimes des incendies. Atan malheureusement tettɣal-d tmes encore aseggas-a, mais ad sen-nini ur ken-nettu ara. Ihi, Muḥend Ameẓyan Saïl, c'est un oublié car il n'est ni riche, ni élu, ni un chanteur. D'ailleurs, nekk ɣur-i, win i t-id-ismektin d amezwaru, d yiwen n taddart-iw, d yiwen uselmad umezruy, c'est un enseignant en histoire, Ɛezdin Ẓawali i s-neqqar, c'est un ami, je le salue. Sin ɣur-s, anda i d-lemdeɣ aṭas tlufa, seg yiwet tedwilt i texdem l'ACB i Fransa, l'Association Culturelle Berbère, tadwilt anda i yeḥḍer ula d Ben Muḥemmed. Alors, xedmen-as une interview i yiwen le professeur, comme par hasard, c'est un Québécois. Isem-is Francis Dupuis-Déri. C'est un grand professeur de sciences politiques. Yesɣer deg les grandes universités américaines, u yesɣaray dagi deg Montréal, à l'UQAM. Alors, yura-d fell-as, d'ailleurs, le professeur Francis Dupuis-Déri, yura-d fell-as. Et même il y a des thèses tura deg l'UQAM, tella au moins yiwet, nwala-tt, c'est sur les anarchistes algériens. Uqbel ad nekcem deg le sujet akk-ya, mi ara d-nini l'anarchisme, ça vaut la peine qu'on s'attarde une minute. Xaṭer dans le langage populaire, ma d-nini yiwen c'est un anarchiste, c'est-à-dire c'est un dévergondé, c'est un désordonné, perturbateur. Non. Ça, c'est le sens, meḥsub s taḍsa, c'est le ton moqueur des autres philosophies. Akka i s-neqqaren, notamment ṣḥab la droite. Mais en réalité, l'anarchisme, c'est une philosophie politique, comme le libéralisme, neɣ le communisme, neɣ ayen akk s wacu i tsellem. Le principe fondamental de l'anarchie, c'est il n'y a pas d'État, pas de police, pas de prison. C'est l'autogestion, l'entraide, la solidarité, la démocratie directe, c'est-à-dire des comités populaires. Mais c'est pas la démocratie représentative, les votes, non, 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 ala. Ihi ad nuɣal alma d Muḥend Ameẓyan Saïl, l'anarchiste kabyle. Wagi d yiwen i ilulen ass n 14 i tuber 1894. 14 octobre 1894. Ilul i taddart n Tewrirt, i tɣiwant n Ssuq Ufella, g At Weɣlis, lɛerc n At Weɣlis, neɣ la daïra n Sidi Ɛic ma yehwa-yawen. Yemmut u yenṭel di Bobigny, la région parisienne. Yemmut en avril 53. Yeɛni quelque chose qui m'accroche, dagi, netta ilul le 14 octobre, nekk luleɣ le 13. Netta yemmut en 53, nekk luleɣ dans 53. Ur ẓriɣ ara ad uɣaleɣ am netta neɣ amek, lḥaṣun ad ɣreɣ akk ayen i d-yura, yella wayen ɣriɣ, yella wayen mazal ad t-ɣreɣ. Muḥend Ameẓyan Saïl, c'est un chauffeur mécanicien, c'est pas un universitaire, neɣ ixdem l'école primaire n Ssuq Ufella. Sin yuɣal chauffeur mécanicien, iruḥ à Fransa, iruḥ d axeddam à Fransa. C'est un communiste libertaire, c'est-à-dire qu'il épouse l'idéologie communiste, mais pas l'appareil-nsen akk, pas toute la dictature-nsen. C'est un anarcho-syndicaliste. Il a beaucoup pratiqué le syndicat, comme son épouse d'ailleurs, une Française également, qui est une anarcho-syndicaliste. Il a rejoint en 1923, qu'il a rejoint le camp des anarchistes avec son ami Slimane Kiwan. I s-qqaren umeddakel-agi-ines. La grande affaire, tura ad nemmeslay aṭas tlufa ɣef Muḥend Ameẓyan, mais la grande affaire, s acu i yettwassen aṭas, c'est, il a été volontaire à la guerre d'Espagne en 1936. Deg le groupe internationaliste, qqaren-as la colonne Durruti. La colonne, les combattants, hein, on s'entend. La colonne Durruti, deg-s i yella. Ad d-smektiɣ daɣen belli Jacques Prévert, il lui a dédié un poème i Muḥend Ameẓyan Sayel, win umi isemma L'étrange étranger. Muḥend Ameẓyan Sayel meskin yerwa leḥbus. Yerwa, ad d-iffeɣ i lḥebs, ad yuɣal ɣer wayeḍ. Yettwaṭṭef 4 iseggasen durant la Première Guerre mondiale, parce que d'abord c'était un insoumis. Asmi ay t-id-ṭṭfen, yuɣal iẓẓerti daɣen. Yeɛni, iwwi-d 4 iseggasen n lḥebs. Il a fait partie du comité de défense des indigènes algériens. Il dénonce le colonialisme et le code de l'indigénat. Il appelle les Algériens à l'insurrection. Mais lui, il est pour, yeɛni, l'indépendance des peuples, pas des États. C'est un anarchiste, yeɛni, d isem-is d awal-is. Il a dirigé des journaux, dont le fameux Flambeau. Les journaux, toujours évidemment anarchistes. Donc voilà, win iruḥen si l'école primaire, chauffeur mécanicien, yuɣal non seulement était rédacteur, yuɣal yettdiriji les journaux. Il a été secrétaire du comité de défense des Algériens en 1929. Et c'est là, il a eu aussi des ennuis parce qu'il a été contre la provocation du centenaire. Le centenaire, parce que Fransa tekcem-d ɣer Lezzayer en 1830, donc en 1930, c'est le centenaire. En 1929, bdan déjà ad s-ttheyyin. Et lui, il a pris ça vraiment pour une véritable provocation. Et d'ailleurs, il avait écrit un certain truc où il disait : « Leur civilisation et leur progrès, je l'appelle l'assassinat. Ce n'est ni de la civilisation, ni du progrès, c'est de l'assassinat. » Il a été arrêté même deg Sidi Ɛic, les années 20, yiwet lqahwa, pour avoir critiqué le pouvoir des religieux et le pouvoir des caïds et des bachaɣa deg lweqt-nni. Yesɛedda-d, si ma mémoire est bonne, waqil 3 semaines. En janvier 1932, yeggra-d à Aulnay-sous-Bois. D'ailleurs, on va voir à plusieurs reprises, c'est Aulnay-sous-Bois, meḥsub i taddart-is. Dinna, il dirigeait le journal L'Éveil. Yettqarri journal-nni Éveil. Le 3 mars 1934, il a été arrêté à Saint-Ouen, à Paris, parce qu'il portait, pour port d'armes. Xaṭer ad t-nwali umbeɛd, mi d-yuɣal sina, si l'Espagne, yettawi sslaḥ yid-s, et tout ça, donc kksen-as-d sslaḥ. 1936, i yekcem justement volontaire en Espagne, ɣer la colonne Durruti-agi. D'ailleurs, il est devenu son chef plus tard, asmi yemmut le chef de groupe-nni, netta i yuɣalen le chef de groupe. Mais juste après, il est blessé au bras, il est revenu mutilé, yuɣal-d encore à Aulnay, 1937. Là, notamment, il a protesté contre l'interdiction de l'Étoile nord-africaine. L'Étoile nord-africaine, tin i yuɣalen après PPA, MTLD, anda imdanen ttmeslayen f Messali Lḥaǧ, tettuyen yiwen, ad d-nemmeslay fell-as umbeɛd, yiwet tedwilt nniḍen, Ɛimac Ɛmer, les vrais fondateurs de l'Étoile nord-africaine. Il a protesté contre la répression des manifestations en Tunisie dans les mêmes années. Il a participé au congrès de l'Union anarchiste. Je continue un peu avec son CV. Deuxième Guerre mondiale, il a été interné en 38 pour distribution de tracts. Et dinna, sa bibliothèque a été saisie. Et nenna-d xaṭer ur yeɣri ara aṭas, mais c'est un grand autodidacte. Il paraît qu'il disposait d'une bibliothèque immense. Ils lui ont tout saisi. 1941, il anime le groupe anarchiste de la Grande Mosquée de Paris. À la Grande Mosquée de Paris, où est l'anarchie. De 45 à 51, il a repris encore à Aulnay. En 51, il est devenu responsable au sein de la commission syndicale aux questions nord-africaines. Évidemment, yiwen am wagi, aṭas i d-yuran fell-as. Ad d-smektiɣ kra kan deg-sen, am Sylvain Bouloc, Édouard Waintrop, Benjamin Stora, Émile Carle, Arezqi Slimani, Fatiḥ Hamez. Bien sûr, notre cher Québécois, le professeur de Sciences Po, Francis Dupuis-Déri. Wagi, umbeɛd ad t-mlileɣ, yeɛni. Alors, lui-même, yeɛni Muḥend Ameẓyan Sayel, il a écrit une panoplie d'articles, même asmi yeɛni yesdiriji ijernanen, mazal yettaru. Le plus célèbre de ses articles, enfin, que les Kabyles ont retenu surtout, isemma-yas La mentalité kabyle. Ttuɣ ur d-nniɣ ara ḥeqqa les articles-ines akk, il les signe l'anarchiste kabyle. Mačči s yisem-is i yettsigni, mais l'anarchiste kabyle. Donc, nniɣ-d en 1951 i yura l'article-agi. Et ça me fait penser, je fais le lien avec la crise berbériste de 1949 au sein du MTLD. C'est 2 ans après, c'était tout chaud encore. Je suis sûr qu'il y a des connivences, qu'il y a eu des entretiens ou des échanges. Et de toute façon, cette crise-là de 49, la crise berbériste n'était pas loin. Ad d-smektiɣ s umata kan, la crise-agi wacu i yella Ɛli Yeḥya, Racid et tout ça, anda i llan daɣen, dɣa, tlata imeqqranen i yettwassnen, yenɣan au début de la guerre d'Algérie, gar-asen Bennay Waɛli, Ɛmer Weld Ḥmuda, Mbarek n At Mengellat. Llan wiyaḍ ur nessin ara, c'est sûr, oui, parce que c'était des responsables déjà deg l'OS. Donc, yeɛni, mačči d taluft n menwala. Eh ben, j'imagine qu'il y a un lien entre les deux. Ben, ça serait très bien, par exemple, am akka i d-smektayeɣ daymen i tlemẓiyin neɣ d ilemẓiyen, neɣ wid ara ixedmen les mémoires d les thèses, ad nadin ɣef yimdanen am wagi, notamment, voilà une question importante, voir est-ce qu'il y a lien entre ce qu'il a écrit, lui, sur la mentalité kabyle en 51, akk, yeɛni, les activités en tant qu'anarchiste, avec la crise berbériste de 1949. Pour lui, le mode de vie kabyle, c'est l'anarchie. Axaṭer ayɣer? Tebna ɣef tejmaɛt n taddart, le comité de village, tebna ɣef la solidarité, l'entraide, pas de police, pas de prison. Ulama avant yettwaṭṭef, nniɣ-d, asmi d-ihḍer deg Sidi Ɛic, oui, paraît que irgem-iten-id akk lqayed, lxuǧa, ccambiṭ, akk akken ma llan. Ihi, yenna-d belli, yeɛni, tameddurt n tmurt n Leqbayel tebna ɣef l'anarchie-agi. C'est le comité de village, c'est la comité, yeɛni, c'est la, asmi s-qqaren la démocratie directe. Tamurt tettɛic s la solidarité, s lemɛawna, s twizi. Kulci s twizi i yettwaxdam zik-nni, akka i telḥa. L'argent, il circulait très peu. Il y avait du troc, évidemment. Il y a pas de police, il y a pas de prison. Mais d acu kan, i tmurt n Leqbayel, yella wayen nniḍen i yugaren la prison, c'est le bannissement. Mi ara nfun yiwen, ɛezlen-t f taddart, yeɛni axir-is lḥebs. Et qu'est-ce qu'il a affirmé en fin de compte, Muḥend Ameẓyan Sayel? Parce que, nniɣ-d zgelli belli il était pour l'indépendance du peuple algérien, mais pour lui, comme c'est un anarchiste, il n'y a pas d'État. Et donc, suite à ce qu'il a écrit sur la mentalité kabyle, c'est sûr qu'il pense la même chose ɣef les tribunes en Algérie deg lweqt-nni. Yenna-d belli, advenant l'indépendance de l'Algérie, ce peuple sera ingouvernable sur tous les plans. Et sur le plan religieux, économique, politique, ce peuple sera ingouvernable. Donc, voilà, ça résume un peu tameddurt n Muḥend Ameẓyan Sayel, l'anarchiste kabyle. Ad ɛawdeɣ ad d-greɣ tiɣri-inu i ilemẓiyen, tilemẓiyin i yeqqaren, dɣa wid ixeddmen deg umezruy, neɣ, enfin, dans tous les domaines, il touche à tout, à la sociologie, aux sciences politiques. A wi yufan, au lieu bac ad ttarun des mémoires neɣ ɣef le Venezuela neɣ ɣef l'Asie du Sud-Est, ad arun ɣef widak-nneɣ. Et c'est dommage, personnellement, nekkini setḥaɣ s yiman-iw, imi nekk yakan n Sidi Ɛic, ur sliɣ ara yes almi d taggara-yi. C'est vraiment dommage. Acu i t-yessawḍen, et pourtant, aṭas n yiberraniyen, oui, j'ai résumé, hein, j'ai pas ramené akk ayen i ufiɣ, aṭas d Iṛumiyen, les Québécois, altu i yettarun fell-as, nniɣ-d même dagi lukan ma tella yiwet la thèse ɣef les anarchistes-aya algériens, a wi yufan d widak-nneɣ i yezwaren, d widak-nneɣ i yekfa lḥal. Ihi, iqqim-iyi-d ad wen-d-iniɣ kan uḍan wezzilit, lehdur ɛzizit, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tadwilt nniḍen, i lehna.